Биһиги бүгүн технологиябыт уруогар сандал саас бэлиэтин чыып-чаап чыычааҕы уонна кини уйатын оҥоруохпут. Аан маҥнай 10 сантиметр уһуннаах, 1 сантиметр кэтиттээх полоска кырыйабыт. Бу уйабыт атаҕа буолар. Салҕыы треугольник крышалаах, квадрат быһыылаах уйатын бэйэтин оҥоробут. Ол кэнниттэн хара эбэтэр хараҥа куҥас төкүнүк кырыйабыт, бу биһиги уйабыт түннүгэ буолуоҕа. Ол кэнниттэн чыычаахпытын бэйэтин оҥоробут. Чыычаахпыт быһыыта хаапыла курдук буолар, өҥүн бэйэбит талан ылабыт. Салҕыы кынаппытын уонна кутурукпутун оҥоруохпут. Кынат уонна кутурук өҥнөрө биир буолар. Бэйэҕит талан ылаҕыт. Бу курдук быһыылаах буолаллар көрүн өйдөөн. Ол кэнниттэн кыра треугольник көмөтүнэн чыычаахпыт тумсун кырыйдыбыт. Салҕыы чыычаах хараҕын үрүҥэ, үрдүтүгэр Кыра, хара, өҥнөөх кумааҕынан чыычаах хараҕын харатын кырыйаҕыт. Дьэ биһиги үлэбит бэлэм буолла. Болҕойоҥҥут схеманы көрүн, үлэҕитин миэхэ хаартыскаҕа түһэрэн ыытын.